Brahmana. Malih nabda Inggih, né mangkin lanturang titiang kawéntenan Ida Sang Maha Suci sané ketah kabaos Brahmana Keling, irika Ida malih nabdabang angga sariran Ida. Sang Narapati. Uduh cening, cening Sang Maha Prabu sané luih mautama anggan I Déwané. Bapa marasa Ih, kenjekan amonto adané baos I Déwané kapining bapa. Paman bagia garjita anaké bapa tua miragiang begitu cening. Gumi Madura. Mamangga becik. Dumadak dumadik kayang kapungkur wekas. Ida panegarané di Madura tenenan ngamangguhang kasukertan, karahajengan, dané wantah acepang bapa tua kapining Déwa Sang Amengku Rat Amengku Jagat. Bapa mawali ka Jawi. Duaning suba madan panumaya, suba masan nganteg jagaté teteg dini di jagaté pamekas di Madura, jani bapa buin bakal matulak wali nyujur jauh jagat Jawiné. Margiang yadnya satu. Kéwala apang inget setata yén anaké buka cening dadi pangayom gumi, dadi tegung jagaté, apang setata nyén ngrestiti ngardi ané madan karahajengan dini di jagaté. Bawa sabab. Tuk éling. Nah, kéwala da nyén lempas, da nyén anak I Déwa engsap. Apang setata nyén I Déwa inget tekén piteket bapané, tekén pawus bapané, to pang sida nyén I Déwa setata nangun ané madan yadnya. Pamit bapa. Ané jani. Inggih, né mangkin lanturang titiang pangandikan Ida Anaké Lingsir makadi Sang Brahmana Keling. Nah, kéné, amuné candegang malu wicarané, bapa bakal jani bakal mawali, mawali nyujur jagat Jawiné, to kéto cening. Di kenyekan sampun minakadi Ida Brahmana Keling puput mangandika ring Ida Sang Prabu. Brahmana. Ngundang Durung asah bebalengan nira Sang Resi, lampah ira ngamurang-murang jagat. Wih, Kadéwa Ratu Agung. Wiakti, wiakti, wantah Ida maraga suci mawarda luih dados nglantur né mangkin uningayang titiang pamargin Ida Sang Brahmana Keling. Kanaka warna maring jalan. Inggih, gelising punang carita, indik pamargan Ida Sang Brahmana Keling ring jalané nénten uningayang titiang, inggih, sapunapi raris? Rauh sampun maring Jawi. Né mangkin sampun napak pamargin Ida Brahmana Kelingé irika ring jagat Jawiné. Ring punapi. genah sané kajujur Ida, punika wantah sisi kanginé mawasta punika Désa Muncar. Mandeng lampah brahmana keling. Inggih duaning sampun doh pamargin Idané, menawi ta sangkaning leleh saking Madura ngantos ring Muncar pawasan titiang, nika mawinan masandekan mangkin pamargin Ida Brahmana keling. Malinggih ring sot arusan gigi. Nuli raris irika ring sor taru senggigi wastannyané, irika mangkin Ida naneng utawi malungguh caritayang. Selada bangsa. Wiakti klanguan kawéntenan Ida Brahmana Keling nyingak kaasrian, kaluihan minakadi rika ring Selat Bali kabaosan. Ledang kayun weton segara. Wiakti Ida uningayang titiang klanguan. Ledang wiakti garjita manah Ida nyingakin ombak-ombak segarané sané dahat wih, wih, klangen, klanguan wiakti kawéntenan Ida Brahmana Keling. Tan kacingak ajiné prapti. Ngantos Ida nénten lingu, nénten rungu punika minakadi ajin Idané, makadi Ida Begawan Kayu Manis menawi ngrauhin irika ring genah Idané masandekan. Baseka Ring Bali Dwipa. Duaning dahat kedauh, dahat kelangen kepingon wiakti Ida Brahmana Keling nyingakin segarané, maka miwah gunung-gunungé sané wénten irika ring Pulo Bali.